Alai sabalah lai anak tabek. Oh, jatuah daun malang lai, sabalah lai anak tabek. Urek lah manjala larang rantau, manjala laju. Urek lah manjala larang rantau. Oh, jala laju Oh, nan tadi lah kaset, oh, lah nombor lah ampek. Oh, kini lah nyo masuak, oh, ka nombor lah limo. Oh, tolong, tolong larang jauah. Oh, lah tolong, lah tolong. Oh, antah yo apak nak ndak basuo, baitu kato badaninyo. Oh, indak tabilang lamo bana lah, lah dapek tadi, oh, totompangan taruih ka Padang badaninyo. Nyo sadang di ateh oto, indak tabilang lamo bana, nyo sadang di ateh oto, baibo-ibo jo anaknyo. Iyo lah Upiak Mardalena, duo jo inyo Engla tadi sadang di ateh oto juo, sadang jalan oto dipandang, indak di jalan dipalamo. Lah lapeh daerah Tarusan, sato lapeh daerah Tarusan, nampak daerah tu mah Kampuang Duku, di ma lo lamak nasi bamakan, pai pobingilo ka Batang Amun. Indak tobilang doh lamo-lamo, dia bajauah dianyo ampia, tibo wakatu lah yo jangkonyo, sampai oto ka Kota Padang, alah lah tibo inyo di Padang. Tibonyo di Kota Padang, alah lah turun badan Mardalena, duo jo inyo anak tadi, nan banamo Upiak si Engla. Sato lah turun dari oto, oto jalan sabantuak itu, inyo tu alah jalan pulo tuan. Inyo tu alah jalan pulo, ditanyo ka urang banyak, di ma tampeknyo tu mah si Jamalus, baitu kato Mardalena. Lah nyo kabaan di urang nan ado, kok tampek badan Jamalus, karajo manjua ikan, dak bara jauah di Biskop Muliadi. Ndak bara jauah dari Biskop Mulia, baitu kato badan inyo, indak tobilang lamo bana. Indak di siko dipalamonyo, taruih ka Biskop Mulia, batanyo inyo di sinan, tatanyo bana di inyonyo, tatanyo di bingini ma. Olah si Jamalus. Tatanyo di bini Jamalus, alah nyo bao ka rumahnyo. Kabetulan Jamalus sadang ado di sinan, nampak badan Mardalena lamo bamanuang si Jamalus tuan. Oh, sato nampak kawan suami, iyo lah inyo si Jamalus, bakato badan Mardalena, "Onde uda kawan ayah anak ambo, dima ko ayah anak ambo nan banamo Buyuang Batiar? Oh, dima ko dai ayah anak yo dai, inyo jo uda dolu samo pai." Baitu kato Mardalena, "Salamo ayah anak ndak baliak, iyo anak nan ketek dolu nan banamo Buyuang Gazali yo dai. Oh, anak tu mati dah di dukungan, mati lah jaleh bakubuan, dek karano suami ndak baliak, ndak ado ibo doh dah." Oh, badan uda doh dai, ambo lah jaleh dah anak dagang yo dai. Oh, mande indak, babapak indak, dunsanak indak, sorang juo. Arapan bakeh suami dapek pai, indak baliak-baliak, ka mano kami ka mangadu dai. Ka mano kami dah ka mangadu, baitu katonyo tu mah Mardalena, sadang co itu kito bilang. Baru bakato Pak Badan Jamalus, onde diak kanduang I Mardiak, onde diak kanduang Mardalena. Jan berang I Mar ka uda, jan bangi ka bakeh ambo, tumpak dek inyo si Batiar. Nyo alah babini guru diak. Oh, nyo alah diak babini guru, mandanga kato co itu, tadanga suami lah babini, nyo ambiak anak sakali, nyo ambiak tangan si Eng lah, onde Eng lah, anak ibu yo nak, eh. Oh, tapek bana nak mimpi badan ibu yo nak, eh. Kain awak dipakai urang yo nak, eh. Oh, tarompa ibu diambiak urang, nyo ambiak ndak baliak-baliak, nan baju ndak pulang-pulang, kiro iyo nak ayah babini, ndak tahu ibo dah. Oh, badan uda doh dai, ambo lah jaleh dah nak dagang yo dai. Oh, mandanga ratok Mardalena bakato Badan Jamalus, tunggu sabanta I Mardiak, uda pai japuik si Batiar tuan. Oh, uda pai japuik diak si Batiar, baitu bana kato inyo, indak tabilang lamo bana. Yo indak di siko dipalamo, alah lah jalan si Jamalus, ndak lamo inyo di bajalan, lah tibo tampek Batiar, bakato Badan Jamalus, onde Batiar kawan ambo, bini ang datang ka Padang. Cukuik jo anak yuang sakalian, kalau inyo anak nan ketek, nan banamo Buyuang Gazali, anak lah mangati di dukungan, eh. Nan tingga lai anak nan tuo, baitu kato badan inyo, mandanga kato co itu. Yo barangkek badan Batiar baduo jo si Jamalus taruih ka rumah, mak ei. Olah si Jamalus ei. Panek di lamo di bajalan, jalan batambah jauah juo. Oh, indak di jalan dipalamo, lah sampai tampek Jamalus tuan. Olah Sasampainyo tampek Jamalus, sato tibo tampek Jamalus, nyo taruih naiak ateh rumah, kironyo iyo Mardalena nan lah tibo, duo jo anak badan inyo, nan banamo Upiak si Engla. Sato nampak ayah den, nyo kaja ayah sakali, sato nyo kaja badan ayah, badukuang eng ka ayah, anak manangih di dukuangan tuan. Manangih badan diri eng lah, lah bunyi tangih eng, onde apa dangan bana danga dek apa elok-elok, ndak ibo doh papa ka kami, ndak sayang saketek juo doh pai. Oh, apa kan tahu pa nasib ibu yo pai, ibu ndak ado badunsanak doh pai. Ayah indak, babapak indak, dunsanak indak, sorang juo. Jan kan ado dunsanak kontan, dunsanak jauah lai ndak ado. Arapan kabake apa, dapek apa-apa. Oh, manambah bini yo pai, ndak ado sayang doh pai, bake eng pai. Ndak sayang doh apa ka eng lah, ndak ibo saketek juo, baitu kato badan anak, anak manangih-nangih juo. Aia mato darai badarai, alah bunyi kato badan si Batiar, onde nak kanduang eng lah nak ei, onde eng lah ei anak ayah. Jan tangih nak talabiah-labiah, jan eng manangih juo, picayolah eng lah nak ayah, ayah jo eng nak ei. Oh, lah sampai lah mati eng lah ayah ei. Mandanga kato dari Batiar, baru manjawek Mardalena. Onde uda dangakan bana, yo ndak ibo di nasib kami, kami lah jaleh ndak badunsanak, arapan badan bakeh uda dapek co iko nan tajadi dai. Dek ulah uda dah lambek baliak, dek ulah uda ndak pulang-pulang. Anak awak, anak nan ketek, nan banamo Buyuang Gazali, matilah anak di dukungan, lah maningga saparo jalan, dek ulah mancari uda yo dai. Oh, baitu bana kato Mardalena, inyo manangih-nangih juo. Aia mato badarai-darai tuan. Aia mato badarai-darai, maujan labek aia mato, jatuah ciek lah jatuah duo. Ah, jawaban si Batiar, onde diak kanduang Mardalena, iyolah ibu dari eng lah, jan manangih-nangih juo, nan lah mati ndak ka iduik, nan lamo jan dikana, nan baru mulai kito bilang. Picayolah Imar bakeh Uda, nan ambo indak ka manyio-nyioan kalian kaduonyo, ambo tangguang jawab pi sampai mati. Kini ambo kontrakan rumah di Padang, ambo ambiak kontrak salamo sabulan, kok lapeh ari sabulan awak babaliak ka Surantiah, Uda cari modal dahulu, bini nan baru ambo tinggaan di. Baru manjawek Pak Mardalena, lai Uda ndak baduto-duto, lai Uda ndak ka bacaliak mandanga kato co itu, baru bakato si Batiah, ronde diak kanduang Imar diak. Picayolah Imar bakeh Uda, nan Uda indak ka baduto, nan ambo indak ka bacaliak, kok cukuik ari sabulan, awak pulang ka korong kampuang diak. Awak pulang ka korong kampuang, mandanga kato co itu, kato Imar lai iyo pulo. Nyo ambiakan tampek kontrakan, ndak bara jauah dari pasa, lah dapek rumah kontrakan di sinan tingga. Ho Mardalena ma ei. Oh, di sinan Mardalena tingga duo jo anak kanduang inyo. Oh, indak di siko dipalamo, ndak guno tabilang lamo, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan. Abih pakan pae baganti bulan, alah sabulan sasudah itu, ndak ado suami janji batapati, malahan awak ndak nyo caliak, malahan awak ndak nyo tinjau. Tapaso juo ati dipasaba, ditahan gak saminggu lai. Baitu kato Mardalena, kok baduto juo Uda jo ambo, caliak akibat nan tajadi dai. Caliak akibat nan tajadi, baitu kato ati badan Mardalena, indak taetong lamo bana. Lah abih ari baganti ari, suami ndak ado dalam pangana, batanang juo jo nan baru, basanang-sanang jo bini guru. Baitu badannyo Pak si Batiar, ado arinyo sakutiko, ari tapek ari Salasa. Nan malam samalam itu, yo lah kilap badan Mardalena, nyo buek surek sapucuak, alah dalam isi surek, surek nyo buek tigo alai. Ari kini ambo gantuang diri, tapek di ari Salasa, iyo di tanggal 20, tapeknyo di bulan 2. Ambo gantuang diri gara-gara badan si Batiar, dek ulah kawin batambua tuan. Madek ula kawin batambua, baitu kato isi surek, surek lah sudah dibueknyo, ari tapek pukua 12 malam, manjawek ka pukua 1, maningka ka pukua 2. Nyo ambiak surek nyo teban, lah dapek di kantua pulisi, tumpak di badan dirinyo. Alai mananam lai anak padi. Oh, di sawah malang lai mananam lai anak padi. Padi lah ditanam larang jauah, oramat lah lamo. Oh, padi lah ditanam larang jauah, oramat lah lamo mai. Oh, sadang mambuek surek, oh, lah kaset lah abih. Oh, kini ka kito, oh, lah ulang lah pulo. Oh, tolong bana larang jauah, oh, lah tolong, lah tolong. Oh, surek lah sudah dibueknyo, nyo tinggaan di pos polisi, nyo tinggaan di tapi jalan. Oh, di tampek Pak RT ciek pulo, talatak di labuah rumah inyo, babaliak Mardalena mai. Nyo ambiak, Pak, tali ka dalam, sato mulai tali baambiak. Nyo caliak anak sadang tidua, iyo lai nyo Upi Engla. Salamat tingga anak-anak ibu, tingga Engla, tingga jo apa ibu babaliak ka nan punyo yo nak ei. Oh, mulailah badan ka bajalan yo Pak ei, salangkah dari labuah biliak, bunyi si Engla nan maimbau, ndak jadi kaki balangkah, nyo caliak anak masih lalok, agak di badan Mardalena. Ho, dek takuik juo ari ka siang, taruih inyo ka halaman rumah, nampak sakali batang rambutan, kabekan tali ka rambutan. Ho, inyo mamanjek nak nyo lai, sudahlah tali nyo kabek arek-arek, takabek dakek dahan rambutan. Ho, baru kamari nyo kabekan, sudah lamari dikabeknyo, nyo tajun badan Mardalena, babuai dakek si rambutan, Tuan. Oh, babuai nyo, Pak, jo tali nan ado, baitu kalau dipandang, marienyo bana nan nyo kabek, ndak ka tahan-tahan di nyawa, baitu kalau dipandangi. Oh, manuruik carito, Pak, ditarimo yo, Pak, ei, ajalulah bilangan sampai yo, Mak, ei. Oh, nyawa babaliak ka nan punyo, nyawanyo japuik di nan satu. Ari ado pukua 5 parak siang, maningka ka pukua 6, ari ado pukua 7 pagi. Oh, surek lah dapek di pulisi, urang nan banyak nan lah jago, nampak mayik tagayuik-gayuik, urang ado mati bakujuik, tapakiak urang mamandangi, Tuan. Tapakiak urang mamandangi, mancaliak urang mamakiak, tadanga di badan anak, iyo lai nyo Upiak Engla, jago si Engla dari lalok, nyo caliak ibu ndak ado. Maimbau ibu, Pak, badan Engla baru kalua, eeng tadi sato kalua badan Engla, nyo caliak urang nan banyak, kiro ado urang mati bakujuik, nyo pandangi bana elok-elok, sabalun tibo pulisi urang alun barani manurunkan. Oh, barulah tibo, Pak, ei, pulisi, banyak lah turun mayik nan takayuik, lah turun mayik nan bakujuik. Nampak di badan tu mah diri Engla, satonyo pandang elok-elok, kiro ibu dari si Engla, maratok anak sakali kironyo ibu. Oh, badan awak mah, ei. Oh, ndak ado ibo doh, buai. Oh, ibu jo Engla, ibu Eng. Kok lah mati oi, bucok iko ambo ketek, balun badayo, ka mano Engla jo bu. Oh, ka mangadu ibu. Alah ka ngato tangiang anak, alah ka sanganang ati ang apa dek ulah papa, babini mudo dek ulah pakawin batambuah ibu mati, mati baku. Ujuik o ibu, pulang pai. Oh, basanang-sanang pa di bini kayo, yo bini kayo, apa yo apa. Oh, mande lah mati mapai. Di baku jui onde, oh, apangai, tolong pangai. Talalai. Ndak ado ibo doh, Bu, ibu kaeng. Ibu kaeng. Ambo lah ketek, Bu, bantuak iko. Dapek alah lo batinggan. Lapa ka mano, Bu? Mintak makan. Oh, ibu, eh, oh, ibu, eh. Nak dosa yang ibu telah ada bunuh, lah bunuh iko, ah. Oh, jan ibu, Bu, maninggalah, maninggalah, duduaklah, duduak, Bu. Oh, iko maeng, Bu, eh. Anak ibu, onde, oh, ibu, eh, duduak, Bu, eh. Talalai. Oh, lamak bananyo, Bu, ibu lalo. Jak tadi eng labu di mai bau. Dapek ibu, Bu. Ndak jago-jago. Oh, ibu, eh, oh, ibu, eh. Ndak ado koyak, beda dek buah lah kamatian tu, ya, bunuh lah, ah. Ndak lamo sasudah itu, kironyo badan si Batiar, Batiarnyo japuik di pulisi. Oh, tajapuik badan si Batiar baitu, kalau dipandang dibao ka mayik Mardalena tuan. Dibao kamari nyo Mardalena, kironyo iyo Imar nan lah mati, lah mati, mati bakujuik, nampak apanyo paei di sieng lah, sato nampak apanyo tibo nyo ambiak apanyo tangisi manangih dakek tangan apa. Oh, apa lah nampak mak bapalanggu yo paei. Onde apa sayang yo eeng yo paei. Onde apa manjo yo eeng. Ibu mati apa ka tansi, ka mano eng lah ka mangadu, lapa ka mano pa. Oh, mintak makan yo paei, eng lah ndak ado badunsanak doh paei. Harapan ka ibu dengan apa, dapek apa bakaluak ka panjaro. Ibu bakubua nak nyo lai, alamat ambo pa nan ka sayo paei. Mandanga tangih badan anak urang banyak sabantuak itu, ibo mandanga tangih anak, yo ibo urang mandanga. Mancaliak eng lah maratok, ah, kato tangih batiar onde nak kanduang eng lah naek onde tieng, anak apa danga di eng lah elok-elok. Elok-elok nak tingga di lua, elok-elok manjago tubuah. Apa bakaluak nak ka panjaro nak ei. Oh, apa bakaluak nak ka panjaro, baitu kato badannyo si Batiar. Dibao Batiar naknyo lai, tumpak di mayik Mardalena iyo lai ibu badan eeng, abean mayik elok-elok, ado urang mangali kubua lah bamandian mande eeng. Eng lama ei. Oh, sadangnyo mandi Oh, mande si eng lah. Nampak juo di badan eng, nampak juo di badan eng lah, nak tabado ramuak do ati eng lah, ibo ati bukan ka main. Salasai mande rang mandian babungkuih jo kain kapan, nampak mande babungkuih jo kain kapan, takana diak masuak kubua, oh Tuhan ei. Oh, alah kato badan eng lah, alah kato tangih eng lah, yo ndak ado ibo Tuhan Allah, ndak adie saketek juo. Lah jaleh ambo ndak badunsanak, mande ambo lo nan baambiak, ayah bakaluak ka panjaro, ka mano ambo lai ka mangadu? Ka mano eng lah ya Allah ei mintak tolong, baitu kato tangih eng lah, manangih taisak-isak, aia mato maujan labek, bak maniak putuih talinyo. Cuco intan putuih pangarang, jatuah ciek lah jatuah duo, urang ibo mancaliak, lah amak, amak, eh. Malah sudah babungkuih jo kain kapan, ukuran sumbayang-sumbayangi, sudah lah mayik disumbayangi, dibao lai nyo ka kubua, sato alah disandang ka kubua, dibao ka kubua basamo-samo nan banyak urang maanta. Tibo di kubua mayik Erna, sato tibo mayik di kubua, mulailah mayik masuak kubua, bagolek di lubang lahat, nampak di anak dari jauah, mamakan tanah badan Engla mak, eh. Mamakan tanah badan Engla baitu kalau dipandang. Alah ka sanang ati ayah, alah ka sanang ayah ambo, alah ka sanang dalam ati, mande bakaluak dalam kubua ambo taratuang ateh duo. Ya, ya, eh. Oh, sato nampak yo, mak, eh, yo. Mande batimbun, timbun, ya, eh. Ramuak ndak tangangguang, dalam mangati lah sudah mangande, rang timbuni agak nan banganyak, kaba bangaliak bakato bangadan, diri Engla onde apak nan, alok baso onde apak onan, elok budi ambo ndak baliak doh, Pak, samo jo apak ambo lalok, Pak, eh. Oh, dikubua ibu onde apak, eh. Alah ka ngato, rang nan banganyak onde nak ka nganduang, nan mudo, eh, panggang simubua nak, ndak batulang anta kok pangandan, malu runguti mande di kungubua, ndak ka pulang anta kok eng manjalan. Ani nak kanduang, eng lana, eh. Oh, di ma lo ambo, Pak, ndak manangih, ndak manangih, sayang yo awak, Pak. Oh, damam indak, sakik pun indak dapek mande, Pak, eh. Maningga juo. tolong, Pak, eh. Alai di dalam lai, anak rimbo. Oh, tumbuah langkok malang lai di dalam lai, anak rimbo. Samo lah yo tenggi amak-amak, yo marah lapang alam. Oh, samo lah nyo tenggi adiak awak, Oh, yo marah lapang alam. Oh, nan tadi lah kaset, oh, lah nombor lah limo. Oh, kini lah masuaklah Mak Umai, oh, ka nombor lah 6. Ho, awai, awai larang jauah, oh, disenggol lah jangan. Di ma lo ambo tak ka manangih, di ma lo eng lah tak maratok, damam indak, sakik pun indak, dapek mande maningga juo. Oh, eng lah maratok dakek kubua, onde ibu sayang yo, eng elok-elok lalok di kubua buai. Olah ka nasib mabu di badan eng lah, lah nasib untuang jo bagian. Ibu bakaluak dalam kubua, ibu mairiang dalam tanah. Apa balamuak ka panjaro, baitu kato tangih eng lah. Oh, rami takaba palo banda yo buai, rami dek anak Tanjuang Alai yo paei. Oh, ndak ado adie Tuan Allah, nan tak badunsanak mak, nan marasai Tuan. Oh, ka mano eng lah bu ka mangadu, ka ma eng lah mintak tolong. Mande indak bapak di tansi awak, ndak ado badunsanak eng lah ketek sabantuak iko, kok sempat auih jo lapa. Oh, ka mano eng bu mintak makan, co itu bunyi tangih eng lah mak ei. Dek urang ibo mancaliak anak, dek ibo mancaliak eng lah, jadi adolah urang tuo paei di sabalah. Sia bana pak namo apak tu, banamo Pak Mutar Yahya, baitu kalau dipandang, bakato apak sakali, onde eng lai anak apak. Masalah nak tampek tingga eng lah, masalah makan jo minum itu tu tangguang jawab apak jo apak eng, nak ei, nak ei, nak ei. Olah sampai lah gadang eng lah apak ei. Yo eng apak lah eng sampai gadang, jan eng lah manangih juo. Molah babaliak lai nak badan awak ka rumah apak badan lah. Oh, kabetulan dek apak tadi umua lah ado 40, bini lah ado 35, gak sorang dak punyo anak, Tuan. Oh, apak tu nyo Pak Haji Mutar Yahya, Haji Ramina namo man, ma namo bininyo, baitu kalau kok dipandang. Oh, indak tabilang lamo bana, indak di siko doh dipalamo, alanyo baolah badan englah, onde apak nan elok ati, molah ka tampek tingga ambo, ambo tingga tampek kontrakan, jangka rumah ampia lo abih, ambo ambiak pakaian dolu. Mandanga kato-kato anak, apo kato englah lah baturuikan, apak sayang kabake englah, awak ketek sabantuak itu, baru tamat sikolah dasar, mangecek pandai, pandai manangih, mangkonyo sayang badan apak. Baitu kalau dipandang, molah barangkek nak badan awak, taruih ka tampek lah tingga englah, panek dek lamo lah di bajalan, kain caua panjang sambilan, lapuak taleo lah di barang ando, panek dek lamo lah di bajalan, jauah batambah lah ampia juo. Apo tando kini lah ampia lah nampak tampek tingga englah, satonyo tibonyo di rumah, iyonyo ambiak pakaian nan ado, ijazah ndak namuah tingga, iyo nan tamat sikolah dasar. Nyo bao kain dakek apaknyo, taruih ka ateh oto, alah lah naiak ateh oto, nan apak baitu pulo, nan apak duduak sabalah suok, englah duduak sabalah kida, samo di muko kaduonyo, apak jaleh manyupir oto. Di sinan kalau dipandang, kalau Pak Haji manyupir oto, kontak tabeong lah masin iduik, masin iduik gas ditakannyo, gas tatakan komplengnyo resek, kompleng taresek andel masuak, andel masuak kompleng lai papa, alah lah jalan oto tadi, sadang jalan oto dipandang. Indak di jalan topalamo, dipacapek kaba lah saketek, tibo wakatu lah yo jangkonyo, lah sampai tampek rumah apak, pintu tabukak di pambantu, sato tabukak paga rumah, alah masuak oto ka tampeknyo, talatak tampek nan biaso. Sato talatak pak tampek nan biaso, lah turun Pak Haji tadi, englah nyo dukuang dek apak tu, baitu sangayang maei. Olah badan lah apak tu lei. Oh, indak tabilang. Oh, lamo lah bana. Nyo bao naiaknyo badan englah, bakato bininyo, sakali yo lah bini dari Pak Haji, anak siapo nan babao? Danga kato simakan bunyi, kalau nan anak nan ambo bao, ayahnyo mah bataluik ka panjaro, mandenyo mati bakujuik, inyo ndak ado badosa nak, mangko ambo bao ka rumah ko lah, diak kanduang. Oh, mandanga kato di suami, iyo lah sanang atinyo dari bininyo, iyo dari Bu Ajik tadi, ndak tabado sanang dalam ati, sunyi di dalam pamikiran, sajuak di dalam kiro-kiro. Baitu kalau kok dipandang nan ari sari tu tumpak di badan diri eng lah, kandak nak ka balarang kok mandi lah bamandian, kandak a sajo buliah di Pak Haji, pintak buliah kandak balaku, baitu kalau dipandangi liau urang bapiti kaduonyo. Baru bakatonyo badan eng lah, onde apak dangakan bana. Kok buliah eng bakandak, bakandak ka apak dengan ibu, sarana ambo basikolah, sambuangkan ambo ka SMP, ambo tamat sikolah dasar, Pak ei. Mamandanga kato dari eng lah, kalau itu nak nan bakandakan, kalau nyo lai ka nan baiak, kalau sikolah nan mamintak, sampai kama piak sikolah namuah ka langik apak saran, baitu kato apak tadi. Nyo ambiak ijazah eng lah, nyo kambang lapor jo ijazah, manggeliang apak jo ibu, iyo lah hebat utak anak. Sajak mulai masuak sikolah, ndak ado bangko anam, mangko tujuah sarik batamu, lapan sambilan istilah. Apor ma ei. Lapan sambilannyo istilah por kini lah sanang dalam ati, saraan eng lah basikolah. Kini alah masuak SMP, duduak di bangku kelas satu, Tuan ei. Oh, indak di sinan dipalamo, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan. Dek lai lamo bakalamoan, utak namuah pakiran lanjuik, tiok taun naiak sikolah. Duduak di bangkunyo kelas duo, bakato eng lah bakeh apak, onde apak dangan bana samo jo ayah kontan ambo. Kok dapek pak apo ma ambo bakandak, salamo ayah ambo di panjaro, salamo apak dalam tansi, ndak mancubo ambo mancaliak bao ka tampek ayah eng lah, apak ei. Oh, mandanga kato dari anak, nan kato eng lah tak balarang, nan kandak ndak ka balarang, nyo bao sakali badan eng. Nyo bao lah inyo Upiak Eng lah nyo bao mancaliak ayah di mano ayah tatan, tatan ayahnyo di Muaro Padang, yo baitu badan dipandang, agak sajo Buyuang Batiar. Taukun ndak lamo bana, salamo 9 taun no tuan ei. Mataukunnyo salamo 9 taun, baitu bana badan si Batiar, indak tabilang lamo bana, indak di siko dipalamo, sampai Eng lah jo Pak Haji tadi nyo sampai ka Muaro Padang. Nyo caliak ayah di panjaro, lah dapek mancaliak ayah, sato nampak ayah di Eng lah, maratok mancaliak ayah ma ei. Satonyo nampak ayah kalua, Pak, lambek-lambek ka manamuan badan Eng lah dicaliak ayah sakutiko, aia mato sajo tantangannyo, di malo Eng lah nak ka manangih, dolu jaya ayah dipandang, tagok tubuahnyo kok diliek. Tapi kini kalau dipandang, lah litak ayah diliek, antah ka mati ayah eng, ayah eng. Yo antah ka mati ayah Eng lah. Itu dek inyo nan takana, sato batobok ayah jo anak, basalam Eng lah jo ayah. Onde ayah sayang jo Eng. Kini baru dapek maliek, salamo ayah di panjaro, salamo ayah di lembaga. Baru kini dapek mancaliak, mandanga kato dari anak, a jawaban badan Batiar. Onde nak kanduang Eng lah nak ei, walau kini dapek maliek, taraso sanang badan ayah lai Eng takana. Ayah Eng lah ayah ei. Lai Eng lah nak takana ayah dipandang tubuah badan Batiar. Awak bajalan dak kuat lai, lah pakai tungkek Batiar jalan. Oh, alah batungkek salamo di lembaga, baitu kalau dipandangi, bo ati indak tabado tuan. Ibo ati indak tabado iyo mancaliak badan ayah. Alah kato si Batiar, kato ayah, nak ayah ndak ka bacaliak, lah ka berang Eng lah ka ayah, tapi dek lai bacaliak juo, danga kato nak dari badan ayah yo Eng ei. Oh, bari maaf ayah ka Eng yo nak ei, antah ka mati dalam tansi, antah ka mati di panjaro ayah jana. Oh, dibari doso yo nak ei, baitu kato badan inyo tuan. Baitu katonyo tu mah si Batiar, mandanga kato dari ayah nan Engla lah manangih pulo, jan mangecek mati ayah bana Engka ayah, baitu kato badan anak. Walaupun bana lah ayah badan ayah, walau mati ibu dek ulah ayah, mati adiak dek ulah ayah, nan ayah tatap ayah Engla. Jan mangecek ya, mati pulo ya. Kok sempat ayah ya nan ndak ado, a ka dayo badan eng, a ka dayo badan Engla. Arapan ka badan ayah, baitu kato badan anak, mandanga kato-kato anak, batambah ibo atinyo, Tuan. Angku Haji Malang lai manaiak lai, anak bendi. Angku Haji tu mah manaiak lai, anak bendi. Kudo lah nyo patah amak-amak, lambek larinyo. Oh, kudo lah nyo patah amak-amak. Oh, lambek lari. Nyo nak. Oh, sadang lah tagayang, oh, lah kaset lah abih. Oh, kini lah tibo, oh, lah sambungan ado. Oh, raok bana larang rantau. Oh, lah raok, lah raok. Dek alainyo bacarito mintak izin eng lah babaliak. Oh, alah babaliaknyo dengan badan Pak Haji, tumpak di badan si Batiar, taruih ka dalamnyo baliak nak eh. Oh, indak tabilang-bilang lamo, dek Engla sadang di jalan, panek dek lamonyo di jalan, sampai ka rumah jo Pak Haji. Iyo, yo Pak Haji Mutarayak ya tadi, alah bacaritonyo ateh rumah, agak dek badan diri Engla, batanyo apak sakali, onde nak kanduang Eng nak eh, kok tamat dari SMP, rancana kama ka manyambuang. Kato sampai sabantuak itu, alah kato badan Engla, kok tamat dari SMP, ambo manyambuang ka SMA, Pak eh. Indak sikola doh dipalamo, alah abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, abih bulan batuka taun. Lah tamat dari SMP, ijazah sudah di tangan, nan lapor sudah ditarimo, bakato Engla bakeh apak, iko malapor jo ijazah, kambang lah Pak eh lapor ambo, kambang lah Pak eh ijazah ambo. Kato sampai apak manjawek, ndak paralu bakambang bana, ndak paralu doh dicaliak bana, apak lah tahu tujuan Engla bilo manyambuang ka SMA nak eh. Disambuangkan sikola Engla, diantaan masuak SMA, ditarimo Eng sikola, indak dietong lamo bana, tibo wakatu yo jangkonyo, lah mulai Engla sikola. Sadangnyo dalam basikola, sadang dalam SMA, badan Engla memang yo utak ebat bana, bahasa nan nyo kuasai, santiang bahasa kulik putiah, mak eh. Nyo pandai bahasa Inggris, nyo pandai bahasa kulik putiah, baitu ebat badan Engla, indak taetong lamo bana. Di siko kalau dipandang, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, apak jo ibuk batambah sayang, batambah sayang bakeh Eng sabantuak anak kontan liau, Tuan. Sabantuak anak kontan liau, baitu kalau dipandang, ndak guno taetong lamo. Dolu Engla apak mantan basikola, kini ndak ado bantan lai, nyo balian oto sabuah, Tuan. Nyo balian oto sabuah, ndak tabado sanang ati Engla, awak sadang dalam sikola. Indak di siko dipalamo, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, sapakan jo duo pakan, sikola lai taruih juo, tiok taun naiak sikola. Maklun badan dirinyo lah tamat dari SMA, ijazah sudah di tangan, lapor sudah nyo tarimo. Nyo bao ka tampek apak, mandanga kato badan Engla, onde nak kanduang Engla nak eh, ka mano Engla bakuliah, Tuan. Ka mano eng lah nak bakuliah, kato sampai dari badan apak, kuliah ndak paralu jauah bana. Sarahan ambo ka Unan, masuakan ka Unan di Padang ko, kato sampai apak barangkek, sarahan eng lah sikolah, masuak ka Unan, maei, maei, maei. Olah kota lah Padang, ei. Oh, masuak ka Unan Kota Padang, bidangnyo nan nyo ambiak, nyo ambiak bidang kadotoran. Oh, dek utak lai sangat rancak, dek utak lai sangat elok, Tuan. Dek utaknyo lai sangat elok, indak taetong-etong lamo di siko kalau dipandang. Awak sadang kuliah di Unan Padang, di sinan kalau dipandang, dek awak sadang kuliah nan ayah tatap takana, tatap takana ayah di panjaro. Iyo indak tabilang-bilang lamo, tinggaan eng lah sadang kuliah, tajapuik badan batiar, sadang bakalua di panjaro, maei. Oh, kato badan batiar manangih ari tangah malam, bunyi tangih batiar onde eng lai anak ayah, ayah bajalan nak lah pakai tungkek, kok kalua ayah dari tansi, kalua ayah di lembaga, lai nio juo eng jo ayah yo nak ei. Oh, lai ka namuah nak manarimo ayah yo nak ei, sabab dek ulah ayah nak ibu mati yo nak ei. Oh, dek ulah ayah adiak maningga, kok ndak suko lah eng lah jo ayah, ka mano ayah nak? Oh, ka mangadu yo eng ei, baitu tangih di lembaga, Tuan. Oh, lai tiok wakatu batiar sumbayang, kok tibo wakatu Isya, nan inyo sumbayang Isya, kok tibo wakatu subuah, batiar sumbayang subuah, niat dalam sumbayang. Yo, alah niat nan nyo pasang, eh, ya Allah, ya Tuhanku, ampunkan sakalian dosa, indarkan gadayaan setan, baitu kato badan inyo. Abian doso badan ambo, baitu kato badan inyo. Oh, indak tabilang-bilang lamo, ndak paralu dietong lamo bana, tinggaan sadang di lembaga, tajapuik eng lah kuliah, Tuan. Dijapuik eng lah sadang bakuliah, abih ari baganti ari, abih ari baganti pakan, abih pakan baganti bulan, di sinan kalau dipandang, abih bulan baganti taun, satahun jo 2 taun, kini duduak di tingkek tigo. Ndak lamo lai nyo ka tamat, tingga satahun lai pandidikan, baitu dalam sijarahnyo. Biaya eng lah ndak tasangkuik, kurang pitih ditambah pitih, kurang biaya tambah biaya, baitu sayang Pak Haji, co itu sayang ayah angkek, co itu sayang bakeh eng lah, sabantuak anak kontan liau. Yo indak tobilang lamo bana, indak di siko dipalamo, tibo wakatu yo jangkonyo lah tamat eng kuliah, Tuan. Malah tamat eng lah kuliah, sudah lah inyo palantikan, indak tobilang lamo bana. Tingga wakatu di matugas, baitu kalau dipandangi, tantu manunggu samantaro di sinan kalau diliek. Indak toetong-etong lamo, tibo wakatu yo jangkonyo kalua di surek kaba, masonyo eng lah Maimudiah, tugasnyo di rumah sakik jan ati ma eh. Tugasnyo di rumah sakik jati, di sinan eng lah ko tugas, awak lah jaleh tantu tampek tugas. Nah, eng lah ayah tatap takana, kironyo badan batiar, alah nyo lapeh dari panjaro, alah kalua di lembaga, karajo ndak talok lai. Ndak bisa karajo kareh, a karajo si batiar, mintak sadang aka ma eh. Oh, lai liek lah jalan eh. Oh, mintak sadakah, Pak, eh. Oh, iliak lah jalan. Baitu kalau nyo kok dipandang, kadang-kadang ado urang mangagiah, kok tibo urang nan pamberang, lah kanai bangih badan batiar. Baitu nasib badan inyo, tapi bausaho kareh nan dak talok, tapaso bakao juo, Tuan eh. Ma tapaso bakao juo, indak tobilang lamo-lamo, maalun badan si batiar, karajo sabantuak itu, awak karajo mintak sadakah. Kok lalok lah ka di malalok, baitu nasib si batiar, pulang ka kampuang malu pulo di sinan kalau dipandang. Tinggaan batiar sadang co itu, iyolah ayah badan eng lah. Tojapuik badan si eng lah, ado arinyo wakatu perei, tadagak nak mancari ayah, Tuan eh. Ma tadagaknyo ka kandak mancaliak ayah ka lembaga, baitu kalau dipandangi bajalan lai nyo pakai oto, alah lai nyo naiak ateh oto, kontak tabeong masin iduik, masin iduik gas tatakan, gas tatakan andel masuak, alah lah jalan oto tadi. Satonyo jalan oto tadi, nyo taruih manuju lembaga di sinan, kalau dipandang tibo wakatu yo jangkonyo lah sampai oto ka lembaga. Ditanyo sakali ka pagawai sinan, alah ditanyo ka urang nan sadang tugas. Kironyo nan banamo Apak Batiar, nan banamo Buyuang Batiar, lah lambek inyo kalua, o Tuan ei. Mandanga lah lambek ayah kalua, lamo tamanuang badan eng lah. Onde ayah sayang yo eng. Lah jaleh ayah lah kalua, lah kalua ayah di lembaga, indak lo anak doh yah nan mancari. Ayah bajalan ndak kuat lai. Ayah bajalan ndak talok jauah, dapek ndak eeng ayah cari. Eeng sayang kabake ayah, eng lah santun kabake ayah, manga ndak eng lah ayah cari, eng lah ayah. Oh, di mano tingga yo, ya, yo. Oh, badan ayah, badan ayah. Ayah lalang ape di tahanan, ayah lah kalua di lembaga, dapek ndak ambo, ayah cangari dapek ndak anak, nan baliek ndak ado sayang doh yah. Oh, bakeh lah nak ayah. Eng lah dek sangayang, bakeh ang ayah, arak pan ayah, badan ang ambo arak pan eeng, badan ang ayah dapek ayah, ndak do ado ka mano ayah, eng lah cari, oh ayah, pulang yai. Oh, kampuang nan mano yah, nan bauni, nan bauni sayang jo eng lah yah. Oh, mangko ndak batobok doh yah. Ayah jo eng, onde, oh ayah, ai, capek yah, ai. Antahlah, Yai. Yo ndak ado santun ayah ka anak, ayah ka anak. Dari ketek sampai lah gadang, englah nan indak, Yah. Ayah caliak, oh ayah, oh ayah. Oh, antahlah mati, Yah, badan ayah, badan ayah. Oh, mangko ndak ado doh, Yai. Kok ayah batamu, ondeh, oh ayah, antah, Yai. Aduh lah, Yai. Antah kok lah pulang dak ayah ka Pasisia. Antah kok baliak ayah ka kampuang. Baitu kato badan englah, oh ayah.